Lal pian hun kipâk um i tung kit tau, lim tak a pâk in lan chawi hiti. Thina thim nuai a chute din vâk lopi tak a tung tai. Hallelujah, pâk bang chawi hiti. A min ma ka lem guattu Lalpa, kumtuang pa lem Lal lopi ahi. A gam in tawp ni him nei pua'n a, lian deu deu sawn a kumtuang in le. Ginna'n ka han thil a ka chung van khua lemna Lal chapa hung pian ni hin, a khenna lau le a aw hoi thang vel u, khawvel gam le i chung thang van sâng hi a thawng ve. A min ma ka lem guattu Lalpa, kumtuang pa lem Lal lopi ahi. A gam in tawp ni him nei pua'n a, lian deu deu sawn a kumtuang in le. Ei tanpa Lal pen thak hung piangpa chu, a min Lal Khrista Immanuel. Hosanna chungnung pen a khin lopi tak in um ta hen, lemna thu leng hen khawvel a hin. A min ma ka lem guattu Lalpa, kumtuang pa lem Lal lopi ahi. A gam in tawp ni him nei pua'n a, lian deu deu sawn a kumtuang in le. Tu'hin le Bethlehem khaw lam a chun ginna thazak in va leng le hin, chun liang Mari pai lei leh van Lal liangvai va mui ti ung, i nei go thil zosia hi piai ti. A min ma ka lem guattu Lalpa, kumtuang pa lem Lal lopi ahi. A gam in tawp ni him nei pua'n a, lian deu deu sawn a kumtuang in le. A chuam in, a chuam in. Zia hi Pu Lalson, local member te family. Zo maw? Biakin sung lam a lut zel un la. Zia hi Pi Neilamte inkuan ahi, headquarter veng. Zia hi Pu Malsawmte family, Thangliansawmte family hi, a pau a um pua, sepai pang ahi. A nu Ngainute leh a chate ahi. Zia hi Pu Minlianmangte inkuan ahiu. Zo. A ban ah. Bual ziang a ban ban in. I kilâk ding. Zia hi Pu Thangtinkhupte inkuan, biakin enkoltu ahi, ama hi, amau inkuan ahi. Pu Thangtinkhup leh a inkuante. Te, a ban ah. Zia hi Upa Zialkhawgel te inkuan ahiu. Zia hi Pu Kapkholalte inkuan, EOC office enkoltu ahi. Zia hi Pu Hauzaliante inkuan, evangelist retire ahi, amau inkuan ahi. Zia hi Pu Lianbawite inkuan ahi, a pau a um pua, a kile ngailote, zia lam ah i hung zel un la, zia hi Pu Mangpite inkuan ahi, a pau a hung chang thei nai pua, i mai lam ah um a, a nu leh a chate ahiu. Kim lo le le, a hung chen. Suang mai ve na nung a khan na ngai. Jaldi aao, jaldi. Zia hi Reverend Doctor T. Lamboi, Vaiphei FMS Director leh a inkuante hi, ama um thei pua, a zi leh a chate ahiu, Tluangi. Zia hi Reverend Dalpau, missionary, pastor retire ta, amau inkuan ahi, a chate missionary sêm lai tamtak a um u, chuleh mission nasêm leh a dang dang tampi sepai le um ui, amau inkuan ahi, Reverend Dalpau. Zia hi Pa Zaphette inkuan ahi, a nu Hoinem leh a chate ahiu. Lut thei zel, lut thei zel, lut thei zel. Nau inkuan. Zia hi Pu Lamneithangte inkuan ahi. Ama hi tunvai lam ah manager, mess manager ahi. Mi fel tak ahi. A chapa tu a Navy ah muthak sepna muthak le hung pang thei a kipâk a um in. Bang ta. Zia hi Pa Lalthianlun leh a inkuante ahiu. Lalkholun leh a inkuante ahiu. Pu Kawmkai leh a inkuante ahi. Pu Kawmkaite inkuan. Local member ahi bâk ah, Christmas committee ah treasurer ahi, Zia bep sei lo in building committee a khêl thak ah um le ahi. Amau inkuan hi a zi leh a chate Tulnuam lam ah Christmas mang a chia ahiu. Amau pa zia hi Reverend Lamkhawmin, khawmpi, EOC khawmpi a Executive Director te inkuan ahi. A lawinu Head Clerk, EOC Officer ahi. A kipâk cha di um ni, a kipâk lo te tam a tam ngai ti aw. Ahi hi tan. Zia hi Pa Chungmangte inkuan ahi. Zia hi Reverend Laldongliante inkuan ahi. Tulai tak a khawmpi lam a Development Committee a Secretary ahi. Zia hi Pa Liansuanmangte inkuan ahi. Hun sawt tak khanglai chairman a la pu ahi. Zia chu dung aw, Yangkhaw lamte kha. Lam. Kin deu in, kin deu in. Vai kei hi tau. Khawlo, khawlo, hung in. Khawmna vai kei hi va, kisa kin zot zot i tin u, zia hi, zia hi Pu Zamkhawlamte inkuan, kochuam a tawm ngai ma ma, mi tawm ngai ma mate hiu. Lut tau le, lut tau le. Zia hi Pu K. Mangate inkuan. Ama hi tulai tak a local committee a finance secretary ahi. Zia hi Reverend Doctor K. Khaisangte inkuan ahi, ama phai lam ah Manipur Rifle ah thugen ding ah a chia a, ama umlo kâl a zi leh a chate ahiu. A ban ah Diamond te huk kum ah. Zia hi Pa Thangboite inkuan ahiu. Up next. Zia hi Pa Taipite, Leikot hausate inkuan ahi, a pau hi Leikot lam ah um ahi ziakin a nu, Nu Phalting tawh a chapa, a chate ahiu. Tangval K. Minthang hi tulai tak a khanglai secretary ahi. Zia hi Pu Kapaniante inkuan ahi, local committee leh executive leh committee member ahi. Nungak Hatmontin tulai tak a khawmpi ah kimang ma ma nungak sun um ahi. Zia hi Pu Ginsute inkuan ahi, local committee member ahi, kochuam ah mi tawm ngai, ka tawm ngai ahi. Inkuante hung suk in, hung suk in, hung kikhop ka nam vai kei di tau. Hung suk in, hung kikhop ka nam vai kei di tau, hung suk in. Thangkhawsoite inkuan ahi, local committee member khat ahi bâk ah, khawmpi lam ah office ah peon ahi. Amau inkuan ahi. Hung suk u, hung suk u, gen lam ah te kha hung suk u, lam ah hung gen suk u. Lam ah i program kha chai vak i tiu. Hung suk u, hung suk u, hung suk u le. hi ECP ah, ECP ah sêmtu khat ahi. Pa Benjamin te inkuan. A dang ma, Sawm, Sawm, Kim, hung kin. Hung kin teu. Melody. Melody. Zia hi Bawilallian te inkuan ahiu, a zi tawh a chanu tawh. Melody pang theilo di, a chang chang, a chang chang a. Inkuan. Pang lo di, pang lo di. Pang lo di. Zia hi Nu Malsawmkim te inkuan ahi. Melody. Zia hi Nu Phalngaikim te inkuan ahi, a chate ni tawh. Hung zo le, a zaw leh kichai ta tai. A zaw leh cross i tiu, sawt ta lu. Pa Pu Minthang te inkuan ahiu. Zia hi Upa Zamlal te inkuan, local chairman, zia ban ah chu khawmpi ah chairman hi zing lai le ahi. Khat hung nai a. Zia khu a chapa, a nupa nu Compassion for India sêmte ahiu. Hung e, hung tai. Hung u, Minthang te inkuan. Zia hi Pa Pu Minthang te inkuan ahi. Ama hi tulai tak a Christmas Committee ah chairman ahi bâk ah, Building Committee ah le ahi. Zia hi Nu Rul, a pau hi sepai ahi ziakin ama ngawn ah a um lai tak ahi. Zingkal pha. Zingkal pha. Zia hi Lalpa, inchung un a pha. Pu Khanmang, Pa Khanmang te inkuan ahi, a nu Khalnu leh Pastor Harry Monlal. Pastor Harry Monlal hi headquarter lam ah thugen ding ahi ziakin a lawinu leh a chate tawh ahiu. Gen u, gen u, lai tiu. Zia khu Ginlawmlal leh Pa Ginlawmlal te inkuan ahi. Zia hi Nu Hatnu te inkuan ahiu. Nu Hatnu te inkuan. A la gen pek a. Hung kin a, hung kin a, lim kila. Takin ding u ding, pakhat maw lim kila. Zia le Pa Ginlawmlal te inkuan au e. A ban, a ban a. Bai ta lawi pa min kha bai. Ha? Ka la khawm e. Tu hi Nu Ningte le a chate haw inkuan ahiu. Ti mai tiu maw. Zai. Takin ding u, ding u. Pa. Gen sin u. Bai ta min. Takate, takate. Tu lim kila hi Pa Siguamte inkuan ahiu. A nung ate khu le gen zom ngal u. Hun tai. A nung ate le Nikimneute inkuan tawh. Bai ta min ka pe sek tu. Bai ta, lawi pa min kha bai ta ha. Tu hile Pa David te inkuan ahiu. Zo aw. A dang, a dang. Lalal ma. Tu lim kilau le Pa Lalalte inkuan ahiu. Tai aw. A ban, a ban. Tu hi Ni Kimneu tawh a chanu Hoiting ahiu. A pa umlo ziakin a pa Loktak lam a um ahi, amau ni chau hung pang ahiu. Tu hile Reverend Thangkhopau te inkuan ahiu, Lelem tawh ahiu. A ban ah, no, baita min kha. Ha? Tu hi Pa Haupute inkuan ahiu, Apollo Veng a um ahiu. Sai aw le. Tu hile Pa Vumkhawsatte nupa na hiu a, Christmas kum thak a ha pan a pang ahiu. Kupa, o kila. Zia hi Pa Khaineipaute inkuan ahiu a, kum thak leh Christmas nuam tak ah hung mang ahiu. A ban, a ban ah. Tu hi Pu Paute inkuan ahiu a, Christmas kum thak mang ah amah le suti hung pawt ahi. Ti mai ti maw. Inkuan tu hi ahiu. Pa Thuamlalmuante inkuan, Christmas kum thak â ding ah nuam tak ah hun hung mang ahi. Thei ding. Chomkhat hun thip chung lam bep kilna hun a la mang leu kin doi um kisa. Kum 2011 Lalpa ei puitu ta, kiphat zing pang kei lo, hinna second khat zing le piak theilo lai ah Lalpa zangaina changtute hi ziakun, Hallelujah ti in Pathian a la chawk ei tiu. Hallelujah, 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 hallelujah. Pathian ahi, Pathian hing, danglam lo, thilte a danglam lai ah, a kum a kum ah a kibang zing Pathian pi i hi. A zangaina le bei ngailo, i ginum lo lai le a hepina ah tu tiang ei tuttu ama ahi. Ebenezer, zia chan ei puitupa Pathian ama ahi. Kipâk lo theilo i hi pua a. La het phâk thei tiang ah kipat in zia chan hi kei le kihup in, zia chan ka ding hi. Pathian pang lo hile aw, tuna hin la ma-âng un le hung ding pung ka. Zia ban ah chun zia tak ah ka ding chawngsite zosia tawh, chun i mimal chiat ki en le hin tu dinmun ah i dinna hi a niam inle, a neu khat a sâng zaw deu inle, kua hileu hinle i hinau hi Pathian jal ahi ti hi i het chiat uh ka gingcha. Tuni in i theinau neuchate hi i piak thuk thei sun chu Pathian chawihoi ahi, Pathian biak ahi. Kipadâk lo dingin lunggil tak ah Pathian chawihoi dingin ka hung chial thak nuam a. Tukum hi nangmau mimal inle resolution i ti diam, thiltup bawl ding commitment chuam chuam la nei ngei ka gingcha ahinla, Lalpa hi piak tâk Pathian ahi hi a thak in tukum in hei tin uh. Lunggil tak in laisak ah Pathian chawihoina i piakte haw hi ama tawh ama Pathian lungthim tawh ei lungthim connect ah, sutua ah Pathian chawihoi zo dingin kisawizoi leu hin ti a thak in ka hung chial nuam a. Eu gingtute hi kinepna hing neitute i hiu a, i Lalpa Jesu Khrista'n cross ah eu â ding ah a thok lai khan, mangthai ta dingte kumtuang van mun lopi ei chansak ta. Tuni hun ah hin mihing felna hung tampi um mai thei kei le, Lalpa bang ti di aw, bang gual lawm lam a ti hi ahi em la ti hun cha um in ahile le, gingtute hi kinepna bei i hi pua, kinepna nei gingtute hi ziak un lopina Pathian i piu ahi. Tukum sung kum 2011 hi eu kochuam leh zia mimal tak mun ah hung khawmtute zosia â dingin kipâkna kum, limna kum leh, kipâkna kum tawh pat ding ah Pathian lopina i muna kum hi ta hen. Lalpa'n mimal tinte ei malsawm hen la, ama â ding ah ginum zaw sêm leh khat le khat kihepituana tawh i mawpuaknate chi i hi thei sun hi talent chi, ama lopina ding ah tukum pan la zaw sêm dingin a thak in i kichial nuam a. Zia zosia cheng lak ah chun i Lalpa hi a pâk tâk a, i kipâk a. Pathian hi mun dang dang in le a la kigen. Aw Lalpa hi sau lo, ei ka hat lo lai, ei hatsak, ka dam lo lai, ei damsak, kua a kua hem. Hun masa tak in thupuan a hon ka hi. Thupuan ka hi neu khat, a point sek sek deu in, thupuan ka hi deu, sawt a ka lo in. Thupuan ka kha thim deu in, thupuan ka chun hi sa. Zia ban ah chun Pathian chawihoina la i sak pi dingin tangval Pa Minlian ko hitin, hun zo phat le tu zingkal hun ah ka khawm le, i chawikhawmte haw dawlkhawmna nei ding a va, i dawlkhawmpi ding chun, a sakte kha, zia sung ah Pathian chawihoina la i sak ding uh, worship team te'n la pakhat a piak in, ama bin mai piak tin u. I Thawlawm lâkkhawmte haw i latpi dingin, hotupa Reverend Thangkhopau hitin. Zia zo phat chule, Pathian chawihoina la pawl khat, Upa Bilkhugen Bilgep hitin, Pathian chawihoina la pawl ngaitha hitin. Zia zo phat chule, thugentu a hun pe hitin. Thugenna, thungaithâkna i zaw phat leh, hun khâkna, hotupa Reverend Tongdin, ama i hun khâkna mang dingin, ama i va kit sitna intin, Pathian thu mun khat ken ka tin, hung ko ing ka tin, zia ma lam ah hin ka hung ko ko kha hung unla, pauchap piakna Upa Zamlal i local chairman in ei nei piak intin, zia zaw phat chuleh, tukum kum thak ah biakin thak sa ding i hina tawh kiton in, zia card, pledge card a kisiam a, zia chu amau in hawmna ei nei piak in. Tu zingkal a kum thak project i dawl pen uh hile, Jiribam ah Mission Sub Centre guest house sakna a la kizo lo, zia suchawina ding chu hi ding ahi. Dan leh kikhop bel phat leh Pathian chawihoi ah lengkhawm dingin kisa hitin, zia lengkhawmna ah hun honna ei nei piak dingin, Pu Khupzakham ama i vak chial a, ama lengkhawmna hun honna ei nei piak intin, a zaw leh nitâk lam ankuang ah pauchapna ei nei piak ding chu lengkhawmna hun sung in kut kawm hitin, zia chu i kimat ding dan ahi. Pathian chawihoi ding ahi, a kipâk zosia tuni damna Pathian in ei pia, ka kipâk ti zosia Pathian chawihoi dingin, zia tak kikhop bel phat leh chia khawm dingin in mai khu i vak kihetsak tak ahi. Nitâk lam an ne Pathian hi kum thak chibai i bûknau in Hallelujah ti ding in kisa le hin uh ka nuam a. Hallelujah i tiu hi, Hallelujah ham pawng ti ziang ding hilo in, a la i sak thaw hi tin u, Hallelujah hi sagi vei bêk i ti ding uh hi ding ahi. Bawn in ding hi tin u, i mit sing hi tin u, ken hung mapui ing ka tin, Hallelujah i ti ding uh ahi. Zia chu Pathian chawihoina, zia zaw chu leh kitung hi tin u, committee te khang ko ding ka hi. I mit sing hi tin u, i khut u van lam in zak hi tin u. Pathian kiang bep ah kipâk thu gen dingin, kum 2011 Lalpa'n ei pui tung a, malam ah sa tak mai hun i nei a, sep ding i nei a, i biakin tawh kisai in le sep ding i nei a, Pathian khut hat ah Pathian i chawihoinau leh Pathian kiang ah kipâk thu i gennau in Hallelujah ti diu. Hallelujah. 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 Amen. I bawn in kichuai tiu le, ama maw, ei puak piak ding thute, ka hung ko ko kha zia lam ah in hung kitiak ngal dingin i vak kihetsak ahi. Zia a chung ah hin Pu Ngulkhokam, lungsiat in ei hung din piak hen lang, Pu Paulianthang, in mai lam ah um ahileh le hung lut chian e aw, pauchap piakna um ding ahi. Pu Paulianthang, in mai lam ah um ahileh hung lut leh. Pu Khupminthang, Pu Khupminthang le hung lut he aw, in mai lam ah um ahileh. A zaw le Pu Lamsawmlian, Lamsawmlian, Pu Lamsawmlian. A zaw le Pu Hendinkhup. A zaw le Pu Kemanga, in mai lam ah um ahileh hung lut he aw. Pu Kemanga, hung lut he, in mai lam ah um ahileh. Pu Lalson. Tangval Kailalzem. Tangval Kailalzim. Pastor Donglin. Mi pakua ding ahi, Pu Paulianthang, Thangboi, um lo hei, mai lam ah kha. Um lo hei, dan ah kha ka mu mui ka ti. La vak mu ve, la vak kal mu ve. A puina khel khel e. Ahileh la, a hung tun phat leh pang zing intin, amau hi Pathian kiang ah pauchap piakna. Hung ta kai leh, chomcha vak ngak hitiu. I local chairman in ei nei piak intin, zia zaw zaw chuleh kum thak project hawmna amau in ei nei piak intin uh. Zia chu amau in hung en zui ngal ta ding ahiu ti le i vak puang a, zia ban ah chun portfolio kha hawmna kha dan leh kikhopel lam phat leh, local chairman, convenor na nuai ah aman ei nei piak ding ahi. Zia chu kimat ding dan hi tu'in i local chairman hun pe tin, zia phan. Nung lam ah thil umte chu hemil in, ma lam ah thil kipak um del dingin, nung lam ah thil lui a la um tasate kha hemil ta hitin, ma lam ah Lalpa'n ei ua ding ah thil thak a bawl panla ding ah Korinth 1 bung 4, chang 4na chun, vantilkote leh van angelte leh mite ennop in ka pang uhi. Hallelujah. Lalpa'n lopina chang hen la. Kum bangza le mi i building a dingin i la pauchap u. Thâknop ziak a le bawlkhial thei ahi. Hurtâk luat ziak a le sukkhial thei ahi. Kinawi ziak a le bawlkhial thei ahi. Ahinla Pathian umpina tak ah pan i lâkna ua chun Lalpa'n ei nusia pua'n tin, zani tak nangmau le Pathian biakbûk la hinau kihe a, Lalpa mat tak ding ah kisuthiangtho ah, hindan kong ah, lungthim put dan kong ah, khawhei dan kong ah, paukam, Lalpa lopina ding ah mat dan kong ah, talent Pathian in a piakte mang ding ah Pathian in a hun piakte la hiu a. Ziak ah chun tuni'n zia gual tawhbang ah mipite'n Pathian hing tawh kinepna ah nang uh a hun têltute'n, mipite nang uh a hun malsawmnau in, i changlam chiat uh amau lam nga in i doisaknau i khut changlam tung masa hitiu. Pathian lopi hen la, kochuam in a hun kibawl a, zia hi mipite'n a la ngai unlang, tu ah i memberte'n zia ding ah pan hun ta ding ahi ui. Malai Israel chate'n biakbûk a sak ding lai un, a sana dangkateu Mosi kiang ah a hun piak khawm ua leh, a mamaw zat sâng ua tam zawk phat in, Mosi'n hun chawi ta kiu in, a la ti hial a. Tu chung ah hin ei unle, pan theina kham kham hilo in, hekna kham bep le hilo in, gik tak leh pukla kham set in pan la dingin kisa hitiu. Biakin kilawm tak kum khat sung ah sak zawna ding a hin, bang gual tak ah la pan ngai a hem ti kingaitua veng veng inla, Lalpa hâtna mu ngam in la panna ding zat a nuai hun ziakin, bawtanna ding, kitiamna ka, Lalpa hâtna mu kawm in, tukum sung ngei ah January tha pat ka piak pat dingin, kum tawp tiang ah ka piak zaw dingin, rupees piak ka tiam hi, min, veng min a kiti. Zia dan tak leh, zia tak ah i memberte'n hun hawm ding ahi ui. Nung lam ah thil umte chu hemil a, ma lam ah kidemna hing tak mai nei ding ah, kum 2011. Aw Lalpa, nang in lei pui tung ta. Tu zingkal in la kochuamte kipat a thil thak, na thak, panlâk thakna ding, tha thaw thakna ding, talent matchâk ding, la gam â ding ah kipuihuai thak ding, mi pakua la kochuamte sik ah la gam â ding ah pan un la ding, kei la suang ma-âng ah hung ding tau a, zia mi pakuate â dingin keima'n, nangma'n lei piak ka khut zâk in a chung un la malsawmna. Unaupa Sawmlian ahi, unaupa Pu Sena Pulkhogam ahi, unaupa Thangboi ahi, Reverend Laldonglian ahi ua. Tu'hin Lalpa, zia la kochuamte palai a nangma ka biakna ding uh pan la dingin la kochuamte doisakna hi tuni'n a chung in vuk in a um ta. Lopina leh chawina nangma ka hun piau ahi. Doitâk doi ziakin sukkhial a um thei a, mihing gam ah hin Lalpa, kihoimawna le hung tam in a, zia ban ah chun tâksap kisakna ziak a hem ah kihiplana le tamtak hung in a, himaleh la lalgam nasepna ding ah hin Lalpa, pâkchanna bep ahi pua, minsiatna le ka tuak ding a um a, gensiatna le ka tuak ding a um a, sawiselna ding le ka tuak ding a um a, lungkiakna ding le ka tuakna ding a um a, buaina ding le ka tuakna ding a um a, hosiatna ding le ka tuakna ding a um a. Himaleh zia haw zosia chu ka hâtna ding ua haksatna ei pia, aw, patep ah ka umna ding ua Lalpa, thawkhanna ei petu, hangsanna ka nei theina ding ua lauthawna le ei pe sek, himaleh tawpna zawna ei pe sek pa la hi ziakin la kiang in kipâk thu ka hun gen kit uh ahi. Lopina leh chawinate hun pia in, tu'hin zia kitetna ding cardte haw nangma khut in ka hun lân a, zia Lalpa, mi lungthim leh keima lungthim leh ka hinna chiat ua nangma'n ei hopina ei chansak dingin ka Lalpa Jesu min in zosia chu ka don uh ahi. Amen. Le, i khan pian la, i hawm ka tin. Zia hi pa chun in, dan tak leh, ka pian tak leh, ama'n maw hung pawt phot mai hen la. Zia hi, ni leh, mi tak tiang a la haw pua zing leh, lâk khawm dingin, hoi hi mai. Pathian lopina dingin zia hi, mite Pathian in hopina chang a, hung hawm ding un, Lalpa min in, le, Pathian in malsawm inla, mêl le hoi deu deu ziang e. Ka gualpha pen chu Jesu nang la hi e, ka chiana phot a, i nei vel zing, ka gam mal lona, nisin ei umpi, ka hatlo ni le, hatna ei pua. Aw ka ngai ngei e, nang ei hepitu. Aw Jesu, Jesu, in ka ko hi, ka gualpha pen chu Jesu nang la hi e, ka chiana phot a, i nei vel zing, ka gam mal lona, nisin ei umpi, ka hatlo ni le, hatna ei pia. Aw ka ngai ngei e, nang ei hepitu. Aw Jesu, Jesu, in ka ko hi, ka gualpha pen chu hatna ei pia. Aw ka ngai ngei e, nang ei hepitu. Aw Jesu, Jesu, tin ka ko hi. Nangma â ding vop inla, ka mit phet kal zosia hi, nangma pâkna ding chiang in, ka khut hi Lalpa ka pia. La thu kizak zing sek hen, ka keng le la nasepna zang tak in chia zing sek hen, ka aw hi Lalpa ka pia. Nangma thu thu nungsak in, kam le thugenna mang in, thupha hun in dim zing in, ka sum le pai le ka pia, ka hepina hi ka pia. La keng bul in ka kum hi, ka nei zosia tawh ka hung, ka pum in ei nei mai in, hinna hi Lalpa ka pia. Mi do, do mi so, do mi. January tarik 1 ei langkaitu Lalpa hi a lopi a. A chang tâk pente leh a chang ding ah kilawmte i lei dik pua. Zani tiang in kum kai man lo ah, thi mual liam, kum thak kipak tak a lawm ding ah thina la tuak tamtakte um lai un. Tuni hun ah ei Lalpa ding i sep nop phot ahileh sep theina ding hun neina lai Lalpa'n ei langkaite hi a zia kum ah ei guat, a zia kum ah zia chan ei langkai ahi ti i het in, Pathian âng ah hin kipâk thu gen lo theilo ihi. Hi chun Lalpa â ding ahi pa hem ka piak thuk thei ti hi, tuni tak, tu zingkâl hun ah thak tak mai i ngaitua ding uh poimaw chu ahi. Zia ka chun centenary kum 2010 i mang zo ta. Bicentenary â ding ah a first step, a masapen, um pal to ding i hi a. Hin, kum 2012 January tarik 1 ahi kim talo ding hi a. Zia chu khawvel hinkhua zia chu i chia ni dan ahi. Zia chun tuni hun a i ngailaite le chia zel, ahiloleh sungkuan kimte le kim lo zel. A tawmte le, a tawm u hen amau hi kila khen ki hen ti diak lo. A tamte le, zia chu ei pha hun hun ahi, sungkim lo ding a. Himaleh le Lalpa'n hun thak ei piak leh, zia ti gual a ni thak ei piakte haw hi, i dam kumte ei sukkalte hi, bang ziak a ei sukkal a hem ti hi, Mosi pauchapna hi i ngaitua thak ding un ka doi ahi. Zia chun zia khawvel ah hin gentheina, haksatnate thuak ma leh, Lalpa â ding ah i sepnate haw hi a thawn pakhat le um lo ding, Lalpa gam ah i lopina ding ahi ti hi tu jingkal in thupui in zia chu ka va gen nuam a. Zia chun, i sermon ei panpitu ding le hi kawm in, tu jingkal un a hin, Zopi, request ka bawl a. Leiset ah hin, zia Pakai la genthei maleh le Lalpa gam ah ka lopi ding ti hi, zia la hi ka lungthim in nasa tak mai in, gentheina haksatnate a hem ahilo ahileh, Lalpa min ah ahilo ahileh khawvel khawsaknate ah kingai ngoi ngoi i um phat leh le, zia la hi nasa tak mai in keima ngei leh ei chawm sek a. Zia chun i tunna ding leh Lalpa gam ah i lopina ding hi gel lo leh hin chu, zia khawvel ah hin min bawl thei a nei chiat a, a bawl thei chiat bawl leh chu kuama le kituakkhuk le um lo dai. Hilele Lalpa gam ah i lopina ding ngaitua phat leh, zia khawvel ah la nopte la bawl theilo hun a um a, la gen thei, la gen nop lo hun a um a, la thipsak hun a um sek ahi. Zia chu Lalpa gam ah lopina ding na ziak ahi ti, tu jingkal in zia chu i thumapui ding un zia chu ka va gen nuam a. Tu'hin tangval Zopi, Pathian chawihoina la zia i va sak ding ti in, ama ka va chial masa hi. Devin suapi deite, van nuai leiset pumpi, siatna nitin in aw, gam a lo zing e, aw a sawt ta nge, aw a pang mai nge, Satan khang a ka awh lai phat chu a pang mai nge. Chen ka nuam e, len ka nuam e, chung van Jerusalem kha a, leiset a hin leng vai zong leng, tonsot gam a ka lopi ding. Chonset nopna chuam chuam, bawl haw thangsiatpi dan, chonset nopsakna chu thagau lengvaina, mi ngol in a lung in chu haw kithang at pin, miching in vang a thagau khonung ding a gel zaw. Chen ka nuam e, len ka nuam e, chung van Jerusalem kha a, leiset a hin leng vai zong leng, tonsot gam a ka lopi ding. Thil thak le thil lui a um de puai a khang khang in. Chen ka nuam e, len ka nuam e, chung van Jerusalem kha a, leiset a hin leng vai zong leng, guat gam a ka lopi ding. Leiset a hin leng vai zong leng, tonsot gam a ka lopi ding. Thagau a buchiante chun zia kha ahi mai a gen chu, kei a, chu tangval chu. A la sakte leh a zia haw hi, a aw hi tawh le kituak ka sa. Zia chu kipak um ka sa, zia chun ka hinna i sukha ma ma sek a. Zia chun tu zingkal hun a, chawlni chil a, ka va requestnate, Lalpa ka lo panpi da za lam a leu et sep a. Zia la hi i vaksakpi ziakin ama chung in le kipak thu i va gen a, Lalpa'n hung malsawm zel hen la. Zia ti gual a mi tam takte la a malsawmna donsaktu dingin Lalpa'n a awte haw hung malsawm zel le ti ka donsakna le ka hung puang ahi. Bible châng i ka hung sim pai le, Hebraite bung 3-na châng 12 leh 13 sim ing ka tin, zia zaw phat chule bung 5-na in châng 12-na hung khang kai ni kai. Hebrai bung 3 châng 12-na, suapite haw, ching thei ta. Chutilo chun Pathian hing chu kiheisan dingin la la hun ua chung inle ginlona lungthim gilo tak ua um kha la, la la kua kua le gitlo thepthâk ah lungtâk la um lona ding un, tuni kiti hun chu a um sung in nisin in kitilhat zing ta. Bung 5-na châng 12-na ah, a hun ngaitua in vang zilsakpa hi thei ding hialte la hi tau hi. Himaleh Pathian thubul i pen ah kipat hun hil ding mi la ngai zaw nalai ui. Bugum ne thei nailo in nawitui ngai nalai gual la hiu hi. Nawitui ngansia nalai taphot chu nausen ahi nalai ziakin, dikna lam thu ah bangma hettheina nei nailo ahi. Bugum ahileh vang pitingte â ding ahi. Amau chun sia leh pha hetkhen thei dingin a hettheinau chu sawizaw in a mang thei tau hi. Lalpa'n a thiangtho chan chiat un malei zaw hen lang. Zia Hebrai lekha a la nau, a kum za a la ting ta te hin, i ginna hi kum Aw kum hlui kan phal naw che, Zamualpui i lim ding hi. I vul lai hun kan hang dawn in, ngai um kan ti em el. Thei chang sin kan va nung ngei aw, kum khawtlung a leng dingin. In chen aw thei ei na sin aw, ngai in kan ko rui rui che. I vul lai hun kan dawn in, ṭhe ding thu kan thim ngam lo. Lungngai lo min changtir la, ṭhe ding chun kan thim ngam lo. Thei chang sin kan va nung ngei aw, khawtlung a leng dingin. In chen aw thei ei na sin aw, ngai in kan ko rui rui che. Lo leng le la kan ngai che, ron ti ha. Band conductor kin tai ti. Tuni tak hun kipak um tak mai, Lalpa min phat te ti, himaleh, aw Lalpa, nang ka hung ging a, ka Pathian, ka Pathian la hi, ka ti hen, ka lung, ka hunte chu la khut in, program tun tak kiman ding puitu ding ahileh kei ka hi, hi ban chun, la puitu, worship team te ahi va, amau un hun ei mat zaw piak ta va, kipak a um a, amau kiang kipak thu i va gen ahi. Hi ban chun Pathian thucha ahi ding ah chun Upa Zanlal Vaiphei ti ahi. A tawpna, hun tawpna, conductor khut ah um ahi ziakin hi chu, a tawpna lam ah gen hitin, zia ban chun, kochuam sung ah kihiatsak ding leh, pawl chuam chuam ah le kihiatsak ding kul leh poimaw, kochuam lak ah het ding kul leh poimawte puang hitin, zia zaw tak chuleh pâkna la sa ding, tuni tak ah hin pâkna la sa ding mi pani i nei a. Ziate haw chu, Pu Thangtinpup leh Zopi i ding ahi va, zia chu a hun dungzui in a ban in hung kipo kit intin, tu'hin a masa'n, kochuam sung ah, i pawl sung ah gen ding kul leh poimaw neite haw zosia'n, zia hun ma-âng ah hin hun puanna nei hitin, i puan zaw tak leh, hunte a ban a chia tho dingin, tu'hin a masapen in, gen hun hong hitin, hi chu gen neite â ding ah hun hong hiti. Ni khat ei mat zawsak a, nitâk lam program nunung pen tiang man thei nalai ding ah, buaina kochuam ah leh khawtâng ah le mimal ah le um lo ah, tu tiang ah Lalpa'n ei umpi ti ke ziakin kipâk a, i program ding a sulam in ka tin, tuzan kikhop pet phat leh Pathian chawihoina lenkhopna um intin, i pan pei chan chan pang dingin kisa hitin, zia lenkhopna ah hun honna, pauchapna hun honna ei nei piak dingin Pu Thangkhosoi, Muanlalpa, a la kingaitua leh pâk um intin, lenkhopna nei hitin, pel lam ah hun khâkna chu a hun phat leh sulang zing hitin. Zingkal devotion, kum khat, kum thak a ding ah Pathian ni masa pen pen devotion mang dingin kisa hitin, a hun hi dak 6 hi a bai ma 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 zing a, zing hi neukhat special dingin kimang hen la, hileh nop um i sa chet lo mai leh, kote nai pen pen mun ding. A tununu ahi. Pastor Laldonglian, ei hung dinpi tho. I mu chiat u ma. Building Committee Chairman da hi. Tu chu khut i bet khum nau a dan khu leh khut i hung bengna bek ding um. Hung muda thim thim mai ding ti. Ei chu piak kit hen lang. Vice Chairman ding Pu Hentingkhup, ama le hung dinpi tho. Secretary dingin Pu Paulianthang. Pu Thangboi. Assistant Secretary dingin dan le chu, zia chu ama a kha ngolpi zaw phat leh zia lam hi hung ngolpi sawn ding dan ahi. Ama hung khawm thei pua. Tu hi building committee te hun vak pe sawm tin, ama hung zia hun chu eng la piak uen la, a hi di poimawte hung piak leu ti vak gen lang nga le. Nang wa nam le? Tia, sir thaw ka mu ziang lo ziak a nang nalai maw? Kipâk um ka sa, tun tak un puan di hi a tam in a tam ing a, secretary di mawngmawng a tu kum ka gen tian hin maw, hung gen lo le pledge card hi zing ah, zingkal a chawikhawm a bawl, zia kha tun tak hop di kiti hi. Zia chu, kuale i biakin hi ken chu nuam ka sa tho a, hilele sa lo pawl um i di hiu a, zia chu sak thak di ti tampi ka gen a, gen khial hem gen tin lo hem um ahile, i hetu thak i tin, i chan chun ken ka hung zuak. Mipite khun ka van piak ahi ziakin van tin zom ka tin, ka puan thil hem le van in ka khat le ni. Recording ding hi zing a thakhat ding ahi tâkna tawh kiton in, ka guatsa pen kha a zik ka hung chawi bawk a. Bang hem la ti mai thei u, i kochuam ah kipâk um tak chu, Bible sim i ha bawl ma ma u, kum sin a Bible sim suakte, i pung deu deu in zote haw, lawmman piakna le um ding ahi, amau inkuan ah kipat a ti ka vak puang nuam a. Zia chu i zik zaw phat ei leh, keipa Pu Kapmanin kiang ah, October tarik 30 ma a le la zaw ahi chun la submit thei ahi. Zia chu, Ding ko lo ka hi le, question khat a um ziakin kei le ka hung ding tho tho a. Vaipa hung lut kha 50,000 val le, truck load khat ma, 60,000 val le, truck load khat kha. Zia khai le, zing leh, Hallelujah. Zing leh i fill up tak u leh, la thuthungte leh la thuthakte haw, lam a gam a, keima hi nangma la hi, nangma lei bawlte ka hiu ahi. Tunin ka mêl mai un ka hung tâk lang u, nang in lei na hetpiak ahi ti hi mu thei um ziakin, lopina leh chawina ka hun piau ahi. Tunin lunggil ah ngaituana, khawksakna, ngaipoimawna hung kipia hi ziakin, la hiatpi a, nang in la umpi a, zia piakna kipat. Amen. Tu'hin a masa tak in Pa Thangtinkhup Pathian chawihoina la sa dingin ko i ti. Sawtpi ka lungthim hoi ta, tun ta kum sa le. Khua hung vâk ding ei tai, damna zing sol le a, tute zosia. Aw damna zing sol a suak tai, Lal lopi hung kilatna ding, chawmlo kal hita na. Mi ngailu thang, ka khangual chun haw, ei san a, i lawm lawm ka hi a, i bang a le khawtaw ham. I pi le thu tang ka tem keima. Lalpa'n ei puitung, mani mimal kipâkna khel ah ka kipâkna tâklang ka ti. Giatna hi, thupi'n bang mang i tin u, sawt thei gen ko pua'ng ka tin. Damdok talo ding la hi, va ti'n, ti'n a gen a. Ziaphatchun Hezekia chun banglam a ngang, Lalpa kiang in zia gual in a pauchap ta'n. Aw Lalpa, tu'hin he zing in ka lungthim zosia hi Hezekia hin dan. Jesu min chun, Zakaria, a tupa hi, Hezekia pu chu Zakaria hi. Kum 25 in leng in a pang ahi. Zia lai tak ahi. Thu ngaina pum tak mai. La min mu chawi thei ding a, paina hi man tam a ka lei thei ziakin, la kiang kipak nang theitu, tina phalonate lak ah nangma la sâng ka mai thei ziak a, ka hinna chiat ua hi Lalpa la thu ah ka la kipawlkhawmnate hung tan ni ahi. Amen. Pakhat pani sa zil maw.